Անթիլիասի մայրավանքի մէջ անցնող օրերուն, 10-էն 13 յունիս 2025-ին, Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան Ազգային Կեդրոնական Վարչութեան կրօնական ու քաղաքական ժողովներու կայացած նիստերու շրջագիծին մէջ, ուրբաթ 13 յունիսին, Նորին Սուրբ Օծութիւն Տէրտէր Արամ Առաջին Վեհափառ Հայրապետի նախագահութեամբ ու օրհնութեամբ կատարուեցաւ հիմնարկէքը Պէզիկեան կեդրոնին։ Արարողութեան ներկայ էին յիշեալ կեդրոնի բարերար ընտանիքի անդամներ Ալեքքօ Պէզիկեան, իր զաւակը Զարէ եւ թոռը Անի Պէզիկեաններ, ինչպէս նաեւ կրօնական ու քաղաքական ժողովներու անդամներ, թեմակալ առաջնորդները ու թեմերու ազգային վարչութեանց ներկայացուցիչները։ Այս առիթով արտասանած հայրապետական իր օրհնութեան խօսքին մէջ Վեհափառ Հայրապետը յիշեց, որ Պէզիկեան ընտանիքը, Ալեքքոն ու իր տիկինը Անին, մեր Սուրբ Աթոռին մեծագոյն բարերարներէն եղած են եւ այսօր անոնց զաւակը՝ Զարեհը, նոյն ոգիով կը շարունակէ, հետեւելով իր ծնողքին օրինակին։ Հանգուցեալ Անին մնայուն ներկայութիւն եւ մղիչ ուժ եղած է այս ընտանիքին կատարած բոլոր բարերարութիւններուն։ Ալեքքոն Հայ Եկեղեցւոյ Մեծի Տանն Կիլիկիոյ Կաթողիկոսութեան հաւատարիմ բարեկամներէն մէկը եղած է եւ է։ Նշենք, որ Պէզիկեան կեդրոնը պիտի ներառէ հանդիսասրահ, բազմանպատակ սրահ, համագումարներու ու ժողովական հանդիպումներու յատուկ սրահներ, հիւրասենեակներ եւ յարակից այլ կարելիութիւններ, ներկայ ճարտարագիտական առաւելութիւններով օժտուած։